نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aytma, ɣef yiwen wergaz yellan ulac argaz i t-icban. Kullec. Ṛebbi lɛalamin, aytma, izekka-t kull ṣṣifat di Lqur'an Lkarim. Kull cay illa ɣur Ṛebbi lɛalamin ihḍer-d fell-as ayen lɛali. Sayi, aytma, ad nehḍer f yiwen lxuluq deg urgaz-ayi, urgaz lɛali yellan nessen-it merra, ألا وهو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ad nehḍer yiwen lxuluq yellan icehhed-it Ṛebbi lɛalamin zzi-s, yellan, aytma, lxuluq-ayi nettuḥwaǧ-it ad yili ṭul lɛam zzi-neɣ. Nehḍer, aytma, lxuluq-ayi n ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as, amek yeɛni Nnabi صلى الله عليه وسلم izreɛ, iẓẓa zzi-s Ṛebbi lɛalamin lxuluq-ayi. قبل هذا, aytma, Ṛebbi lɛalamin icehhed f Nnabi صلى الله عليه وسلم fell-as s laxlaq lɛali. Anda i d-yenna Ṛebbi lɛalamin, yenna-yas i Nnbi: وإنك لعلى خلق عظيم. وإنك لعلى خلق عظيم. Wa yenna-d Ṛebbi lɛalamin كذلك: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Wa yenna-d Ṛebbi lɛalamin: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Nnabi صلى الله عليه وسلم, aytma, iḥres mliḥ f lumma-ines. فمن خلقه, aytma, الرحمة. Fa illa Nnabi صلى الله عليه وسلم رحيما بعباده. Wa iceyyeɛ-it-id Ṛebbi lɛalamin d ṛṛeḥma i lumma-ines. Wa ad nefk, aytma, بعض المشاهد وبعض الأحداث وبعض المواقف bac kan ad nessen mliḥ argaz-ayi amek i iɛac deg lḥayat-ines. Yiwet n tikkelt, aytma, iqra-d Nnabi صلى الله عليه وسلم awal n Ibrahim عليه السلام: رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Wa iqra-d كذلك awal n Ɛisa عليه السلام: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Issuli Nnabi عليه الصلاة والسلام ifassen-is akka, yenna-as: اللهم أمتي، اللهم أمتي. فبكى عليه الصلاة والسلام. Imekta-d lumma-ines, ixemmem f lumma-ines, ittru Nnabi صلى الله عليه وسلم. Bac kan ad neɛlem, aytma, Nnabi صلى الله عليه وسلم كان رحيما بأمته. رحيما بأمته. Iḥres mliḥ f lumma-ines, ittxemmim mliḥ f lumma-ines. Fa ittru Nnabi عليه الصلاة والسلام, idɛa, yenna-as: Ya Ṛebbi, terḥemt lumma-inu. اللهم أمتي، اللهم أمتي. Iceyyeɛ Ṛebbi lɛalamin Ǧibril عليه السلام ɣur Nnbi, yenna-as: Ruḥ, yenna-yak-d wacu tettruḍ. والله عز وجل يعلم. Yenna-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام: اللهم أمتي، اللهم أمتي. Fa yenna-yas Ṛebbi lɛalamin, yenna-as: إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك. إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك. Atan ad d-nefk ayen ara terḍuḍ f lumma-inek. Fa ayen i d-ifka Ṛebbi d lxir ummat Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, deg ddunit من الخصائص yellan ifeḍḍel zi-s Ṛebbi lɛalamin lumam yiṭen, كذلك ayen i yefka Ṛebbi lɛalamin i ummat Muḥemmed عليه الصلاة والسلام من الخصائص deg laxert, ayen i ifeḍḍel Ṛebbi lɛalamin f lumam yiṭen, ما لا يعد ولا يحصى. Fa lukan ad nehḍer kan d acu i imeyyez Ṛebbi lɛalamin d lxaṣa'iṣ deg ddunit f lumam yiṭen, wayi d dders iman-is. A lukan ad nehḍer d acu i imeyyez Ṛebbi lɛalamin ummat Muḥemmed عليه الصلاة والسلام f lumam yiṭen deg laxert, wayi d dders iman-is. فالنبي عليه الصلاة والسلام كان رحيما بأمته. فمن رحمته، ad nefk بعض المواقف، أن النبي صلى الله عليه وسلم، الأنبياء merra, aytma, Ifka-yasen Ṛebbi lɛalamin دعوة مستجابة. لكل نبي دعوة مستجابة. إلا أن الأنبياء merra عجلوا بها في الدنيا. Steɛjlen, dɛan zzay-s deg ddunit. Anagar Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam idexxer-itt, ijmeɛ-itt i lumma-ines yawm lqiyama. Iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: لكل نبي دعوة مستجابة. فعجل بها الأنبياء, steɛjlen-tt deg ddunit, dɛan-tt deg ddunit, yenna-k: أما أنا فاختبأت بها ليوم القيامة شفاعة. Iǧǧa-s ay aytma Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ddeɛwa-ines i wakken ad d-icfeɛ i lumma-ines zzay-s yawm lqiyama. Twalam ay aytma amek Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam كان حريصا بأمته، ومن حرصه عليه الصلاة والسلام أن هذه الصلاة الركن الثاني من أركان الإسلام. Taẓallit ay aytma, أول العهد لما فرضت، معروف merra, فرضت في الإسراء، في المعراج، في السماوات العلى. Asmi s-d-ifreḍ Ṛebbi lɛalamin أول مرة، فرضت عليه 50 صلاة في كل يوم وليلة. Deg tazwara, asmi s-d-ifreḍ Ṛebbi lɛalamin taẓallit i Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ifreḍ-as-id ay aytma 50 صلاة في كل يوم وليلة. ولكن رحمة النبي عليه الصلاة والسلام بأمته وشفقة بهم، iruḥ ɣur Ṛebbi lɛalamin, asmi i d-iwweḍ ɣur imlaqad Musa ɛalayhi ssalam, yenna-yas: atan 50 n tẓallit f lumma-inek bezzaf, bezzaf fell-asen, ad netɛetteb, u nekki jerrbeɣ lqawm-inu. Yenna-yas: qqel ɣur Ṛebbi lɛalamin ad k-d-issixfef. Fa iqqel Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ɣur Ṛebbi lɛalamin, iṭleb i wakken ad s-d-issixfef. Fa issixef-as-id nniṣf. Teqqel 25 ṣalat. Iɛawed iweṭṭer-d imlaqad Musa ɛalayhi ssalam, yenna-yas: ɛawed qqel ali ɣur Ṛebbi lɛalamin. Yenna-yas: ad ɛawed ad k-d-issixfef. Fa iɛawed iqqel Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iṭleb Ṛebbi lɛalamin i wakken ad s-d-issixfef ṣṣalat, fa issixef-as-id خمس صلوات. Iɛawed iweṭṭer-d imlaqad Musa ɛalayhi ssalam, yenna-yas: acḥal i s-d-issixfef? Yenna-yas: teqqel خمس صلوات. Yenna-yas: ɛawed qqel. Yenna-yas: استحييت من ربي، خمس صلوات. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: هي 50 في الأجر وخمس صلوات، ma nẓalla xemsa n tẓallitin, walakin deg l'ajr 50 صلاة. خمس صلوات وفي الأجر 50 صلاة. فرحمة النبي صلى الله عليه وسلم بأمته أنه i wakken ur nettɛettib ara. صلاة التراويح ay aytma, النبي صلى الله عليه وسلم صلى بالناس التراويح 3 أيام. Iẓẓul s lɛibad ttarawiḥ 3 أيام. أول يوم iẓẓul s kra n lɛibad drus. ثاني يوم nejmaɛen كذلك. ثالث يوم ẓẓulen bezzaf xilla. رابع يوم inejmaɛ-d lɣaci annect-ilat. Walakin wis rebɛa ur d-iffiɣ ara Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i wakken ad iẓẓal deg-sen. Iqqim deg uxxam. Iwacu? Yenna-yak Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yeɛni, خشي أن تفرض على أمته. Asmi i d-iwala lɣaci inejmaɛ-d merra, iqqim deg uxxam, iggumma ad d-iffeɣ ad iẓẓal deg-sen ṣalat ttarawiḥ. لأنه في أول العهد، ttarawiḥ ay aytma kul yiwen i yettẓalla iman-is. في أول العهد، ttarawiḥ ad d-asen ar lǧameɛ, kul yiwen i yettẓalla iman-is. Walakin asmi yeẓẓul Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yufa inejmaɛ-d azuḥ, wis sin inejmaɛ-d azuḥ, wis tlata inejmaɛ-d azuḥ sdeffir-s, wis rebɛa yufa inejmaɛ-d lɣaci, iqqim deg uxxam-is. Iwegged ad tt-id-ifreḍ Ṛebbi lɛalamin fell-asen, ur s-zmiren ara. ثم كان في عهد النبي عليه الصلاة والسلام التراويح kul yiwen yettẓalla iman-is. في عهد أبي بكر الصديق رضي الله، التراويح kul yiwen yettẓalla iman-is. Ami dayen tusa-d lxalifa Abi Bakr, Ɛumar bn Lxeṭṭab رضي الله عنه, asmi iwala imselmen kul yiwen yettẓalla iman-is, ibɣa ad d-iḥyu, ad d-ijmeɛ imselmen, iwala-ten مشتتين، مفرقين, fa ijmeɛ-iten على قارئ واحد. Fa ccahid umeslay ay aytma, cuf Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam كان يترك بعض العبادات خشية أن تفرض على أمته. Ila yettaǧǧa kra n lɛibadat akka-yi, i wakken yettaggad, i wakken ad ttwaferḍent fi lumma-ines, umbeɛd ad tili d lmacaqqa fell-asen. من بينها صلاة التراويح. فهكذا كان النبي الكريم الرحيم. فالنبي عليه الصلاة والسلام, aytma, itteẓẓu akka deg ṣṣaḥaba, deg imeddukal-is, lxuluq-ayi n ṛṛeḥma. Illa iḥekku-yasen-d i ṣṣaḥaba رضوان الله عليهم في أخبار الأمم الماضية, f wayakni illan deffir, i wakken ad iẓẓu deg wulawen-nsen, aytma, lxuluq-ayi n ṛṛeḥma. Idker-asen-d Nnabi عليه الصلاة والسلام, aytma, yiwen urgaz من بني إسرائيل iffud. Iffud, ami ilḥeq yiwen n lbir, iwweḍ ar zdaxel lbir, iswa. Asmi i d-iwli deg lbir-nni, yufa-d yiwen uqjun issalhat. Fa inna-yas urgaz-ayi, inna-yas: أصاب هذا الكلب مثل ما أصابني. Iɛawed iwweḍ ar lbir-nni, iččur-d asebbaṭ-is d aman, ifka-yas i uqjun-nni iswa. Ṛṛeḥma. Sayi i d ṛṛeḥma. D acu i d-yenna Nnabi عليه الصلاة والسلام? فغفر الله له وشكر له. فشكر الله له وغفر له. Wayi d aqjun. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: في كل كبد. Cak yiwen isɛa tasa, isɛa ṛṛuḥ. Ma yella tṛeḥmeḍ-t, ad k-irḥem Ṛebbi. Ɣas alukan d lḥayawan. Lgeste-ayi kan i yexdem, irḥem lḥayawan-ayi, iwṭer, iččur-d asebbaṭ-is d aman, ifka-yas iswa, irḥem-it, icekkeṛ-it Ṛebbi. Iɛfa-yas Ṛebbi. Wayi, aytma, d lḥayawan. Ṛṛeḥma-yi, aytma, nettuḥwaǧ-itt ad tt-naf nekni ugar-aneɣ. بالأخص في هذا الشهر المبارك. Nettuḥwaǧ-itt ad tt-naf ugar-aneɣ. Nettuḥwaǧ-itt ad tt-nɛac kullec. Mačči deg lmaǧal, aytma, n ttiǧara kan, kullec من جهة المعاملات في كل صغيرة وكبيرة. Nettuḥwaǧ ad tt-nɛac ugar-aneɣ. Fa Nnabi عليه الصلاة والسلام idker-aɣ-d في قصة ذاك الرجل الأعرابي, yiwen urgaz ikcem-d, aytma, ɣer lǧameɛ, iṭegger aman n tasa, أكرمكم الله, sdaxel lǧameɛ. Asmi i t-walan akken ṣṣaḥaba, ad irḍu Ṛebbi fell-asen, ẓedmen fell-as merra. Lmesǧid isɛa lḥerma. Tettwaliḍ yiwen deg uxxam n Ṛebbi, ad issewsex, ad issenǧes. C'est normal, ad teffɣeḍ i leɛqel-ik. Asmi walan ṣṣaḥaba, ad irḍu Ṛebbi fell-asen, akken yeffeɣ-iten leɛqel. Ẓedmen ar ɣur-s, Nnabi عليه الصلاة والسلام inna-yas: "Ǧǧemt." Inna-yas: "Ǧǧemt." Ami dayen iqḍa ccɣel-is, inna-yasen-d: "Awim-d abidun n waman", smaren deg umkan-nni anda i yessewsex akken, isefhem-it s wawal lɛali, ihḍer-as s wawal lɛali, inna-as: "هذه البيوت، هذه المساجد بنيت للصلاة وللذكر ولقراءة القرآن." Fa asmi i iwala urgaz-ayi lmuɛamala n ṣṣaḥaba, nuni بطبيعة الحال, s ṭṭbiɛa-nsen iɣaḍ-iten lḥal, waḥid lmuɛamala n Nnabi عليه الصلاة والسلام iwala ferq. فدعا هذا الرجل, inna-yas: "اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا أحدا." Inna-yas: "Ya Ṛebbi, terḥmeḍ-iyi d nekki kan d Muḥemmed." Wiyac-ayi, "Ya Ṛebbi, terḥmeḍ-iyi nekki kan d Muḥemmed, ur reḥḥem ma d yiwen." Walakin inna-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام: "لقد حجرت واسعا." Yeɛni tḍeyyiqeḍ lḥaǧa i yellan wessiɛit. Tḍeyyiqeḍ lḥaǧa i yellan wessiɛit. Ṛṛeḥma n Ṛebbi lɛalamin wessiɛit. Ifka-tt Ṛebbi lɛalamin i lɛibad merra, وبالأخص ṛṛeḥma i yellan n lmumnin. Fa inna-yas: "لقد حجرت واسعا." Walakin d acu i t-iǧǧan akka, aytma? D acu i t-issawḍen? Lmuɛamala, iwala lmuɛamala. حتى أنه, aytma, النبي صلى الله عليه وسلم رحمته تعدت حتى إلى الكفار. Ḥetta, aytma, wid-nni i yellan mačči d imselmen, illa النبي صلى الله عليه وسلم رحيما بهم. ولهذا inna-d Ṛebbi lɛalamin: "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Yiwet n nnuqṭa, aytma, ibeyyen-aɣ-tt-id Nnabi صلى الله عليه وسلم، وهو رحمة الضعيف، رحمة الضعفاء، وما أكثرهم في أمتنا. Ad treḥmeḍ win yellan d axeddam ɣur-k, Win yellan d ḍḍaɛif, win yellan d lmiskin, win yellan d lmeɣbun. Fa ibin-d akka annect-a Nnabi صلى الله عليه وسلم، خاصة في هذا الشهر. Yeqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: إخوانكم خولكم، فمن جعل الله إخوانه تحت يده، من جعل الله إخوانه تحت يده. Tesɛiḍ yiwen d axeddam ɣur-k, d axeddam ɣur-k. Yenna-yak Nnabi عليه الصلاة والسلام: فليطعمه مما طعم، وليلبسه مما لبس، ولا تكلفونه مما لا يطيقون. Ur ttkellifet ara ay aytma ixeddamen, خاصة في هذا الشهر, ayen ur zmiren. Ma yella iwwi-d ad t-id-txellṣeḍ deg lweqt, xelleṣ-it deg lweqt. Ma yella iwwi-d ad s-tɛeṭṭleḍ les avances deg ccehr Remḍan, ay ur s-qqar ara mazal ur d-ilḥiq ara ccehr-ik, mazal ur d-ilḥiq ara lexlaṣ-inek. Ma yella tzemreḍ ad t-id-tɛawneḍ, ad s-txedmeḍ akka cwiya akka les avances, ɛall-as, ṛḥem-it, ɛawen-it, tkellfeḍ-t fi muhimma, ur tettkellif ara ayen ur izmir ara. فإن كلفتموهم فأعينوهم. Acu yeqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام? Ma yella tkellfeḍ-t, ɛawen-it. D tayi i d ṛṛeḥma. D tayi i d ṛṛeḥma i ṣṣeḥfat Nnabi عليه الصلاة والسلام. Akka i llan ṣṣaḥaba, ad irḍu Ṛebbi fell-asen, i d-ibeyyen Ṛebbi lɛalamin deg Lqur'an Lkarim. في سورة الفتح, yenna-d Ṛebbi lɛalamin: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. Kemmlem-as-d ay aytma: رحماء بينهم. Akka i d-iweṣṣef Ṛebbi lɛalamin بالتمام والكمال. أشداء على الكفار. Win yellan d lkafir, ma yella d win yellan d aɛdaw, ur ittsamaḥ ara did-s. Walakin wayar-asen, رحماء بينهم. Ɛeffun wayar-asen, samaḥen wayar-asen, ṛeḥmen lbeɛḍna. Akka i d-iwwi ad nili ay aytma. فالنبي صلى الله عليه وسلم, yenna-d Ṛebbi lɛalamin: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم. Lḥirs n Nnabi صلى الله عليه وسلم fi lumma-ines ay aytma ɛaǧib. عجيب. فهذا هو نبينا صلى الله عليه وسلم الذي ينبغي أن نقتدي به كما أمرنا الله عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. أكتفي بهذا القدر، أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبارك الله فيكم.